Wow, coba lihat teman-teman, kita menemukan mainan ya. Widih, lihat. Ada si Ipin. Di sini sudah ada keranjangnya ya. Ayo teman-teman, kita kumpulkan ya. Wah, mainannya keren sekali. Lihat, ada mobil balap. Mantap. Wah, besar sekali. Lihat, yang ini truk pasir. Mantap, besar sekali. Keren. Widih, warna biru. Ada mobil bus. Mantap. Ayo teman-teman, kita cari lagi ya. Widih, ada mainan hewan. Mantap. Ada katak. Keren sekali. Lihat, ada truk molen juga. Widih, warna merah ya. Keren. Widih, ada kepiting. Mantap teman-teman. Wah, warna putih panjang sekali ya. Yang ini kereta api. Mantul. Widih, ada warna kuning. Yang ini mobil Dinoco. Mantap sekali. Widih, di sini ada lagi ya. Wah, ada singa teman-teman. Keren. Widih, ada mobil monster. Mantap. Wow, lihat. Yang ini buaya. Mantap sekali. Widih, coba lihat. Ada truk tangki. Truk tangki air warna hijau. Mantul. Widih, coba lihat. Widih, ada truk beko. Mantap. Warna biru ya. Wah, coba lihat teman-teman, mainannya sudah penuh ya. Untuk hari ini cukup di sini dulu ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Besok kita jumpa lagi. Bye bye.